Ole Win August Niriat Ania Primary Department ten kan zirlai kan zirle don ani Wina chuan zirlai som ni na kan zir dona kan zirlai thupui tur hi rorel tu Abimeleka ti ani Bible chang chiar tur aron da hi rorel tu te bung kwa thu ani Wina kan zir tur chu Abimeleka chanchin ania Abimeleka hi Bible khan kan mutam lo hle ani ama hi Gideon na fapa te zinga mi ania Gideon na ming pakhat jok chu Jerubal atina ani Gideon na ming pakhat chu Jerubal ti ania balan ama chu king ro se tina ni Gideon hian nupui tam tak aneya mei anei boka afapa te chu anvain somsari an nia Abimeleka hi sekem khua an mei lakapiang ania apa Gideon na thi nu chuan apa ai o alal ni turin in buat sai ani mo Abimeleka kha apa Gideon na athi veli alal ni tur kha na lo in buat sai rulok ani chu chuan sekema a unau te le leichin ho zong zong te hena chuanin apa dota Israel te chunga rorel turin mi somsari nge in du mi pakhat in du chuan ke hi in unau in leichin kania ro karel theidon ani in du zok thang ra u ti khanin an du athan tira mi somsari nge in du keim hi mi somsari chu a unau te khan ni a unau te kha mi somsari kan ti kha chuan khang te kha nge in du zoka ke hi in du zok thlang ra u atia ke hi in leichin nai ka ni achu wang chuan in du zok thlang ra u tia sekema unau te le achung te ho zong zong te kha an du te kha thlan tir ani chu chuan Abimeleka chu Israel te chungalal ni turin a in buat saya a unau te apa fa te kha mi somsari te chu lungpui pakhata khana that 5 kani chu mo arab tha kani tiro chuan anau pang berzo thama ero chu atlan bo hlowa anun na zo in omta ni unau te kha that 5 ka chuanin anau pang berzo thama ero kha chu atha ma khana lo tlan bo hlo wang khan that ve talawa chuan Abimeleka chu lala alo om theinan mani unau te thata mani lala insiam ani awang khanin pathian le wan tlang min muina ten omani chumo aswala ni tro mani ma siala alal na tinghet tur ma alak lai mekin an khua sekema changin ebeda fapa ga la chuan ado dalta in be na kha lo chuak ta a sekem khua ami Zebulan Abimeleka chu chanpuin Abimeleka chuan chu kul chu a huala a hal ta hlua mai ni abulte atanga pathian china nei haulawa thilten om tak manga lalna ron chang ani awang khanin alal hun chung po kha tluang lo hle ani mo Abimeleka kha unau te that in anni lal aya khan alalta khatianga pathian du lo zonga lalna ron chang ani awang khanin alal chung hun chung po kha tluang lo ani chu thil reng reng hi abul kan chan donin pathian ron chunga bul kan chan acha a ti chuan pathian mal som saktu amit muwa kan lo muingil theidon ani chumo Abimeleka chuan in tebes khua han be ni voi khat kha chuan kulhal tura in buat sai lain kul chung lama changin meichia pakhatin burot somna lungke achara aluwa khana thlak ta ni chuan Abimeleka luru chu alo ke a chu tebes khwa an be na khanin kul chunga changkhan meiche pakhat khanin burot somna lungkha aritani mo burot somna lungte chu ta khan azu thlak ta Abimeleka lurwa tak mai khanin azu deng ta a chuan aluru kha ke a tikhanin dam zodona in shat lawa wang khanin akyanga tlangwal hne na khanin meiche tha ani anti lo nan I khandai kha phoila min hadvit hlumte khai ati ni mo meiche tha ni kha chu laltan khan atlom ngai thlak lu tu ka chu wang chon atlom nga ya chu wang chuanin meiche ina lung ati thla ka wanga thitur ma ni sela meichen tha ni anti lo na tur khanin abulat langwal hne na khanin I khandai kha phoila min han vit hlumte ati ni chuan ani chuan a khandai a phoya a vit hlumta ni mo diklo tak le rong taka alal na tura a unau ti atha awang chuan laldin hun chu lo chang theima se thil diklo shevek to pathian mit muwa thiam chan theina kong a om lo reng reng ani mo
chun ani chuan mi dik lo te chu an dik lo na awangin an lal na nam thluk chu poi ati lo ni mo pathianin dik lo taka lal na chang ani awang khanin pathian min hua po thiam chang lo ni mo Abimeleka khan mi dik lo te in sang sak chu om reng lo se dik na manga in sakero chu tundin adu chin ni pathianin Abimeleka chunga hian an chia lo thleng mula Israel te chunga hian kumthum chau ro rel mana aro rel chunga remna le muan na kha om lo reng renga Israel te tan nge thlamuan na reng om hek lo ani mo pathian du lo zonga lal mani le mani lala in siam chop ani awang khanin pathianin amal aswam lo ti na ni chu mo aswal na rap thak tak chu apa chunga aswal na le u naute that chimit bara om te chu ani alal tirin a u nau pa zo thama khanin a hole a zon tabor tlanga changkhanin nasatakin Abimeleka kha an chia alo ani mo khang a an chelo na wang te khan aniang chu Abimeleka lal na chuan Israel te tan hlut na eng ma po chuak lawa achunga pathianin phuba ala ta reng ani diklo taka thil ti chin te chuan an du thu nge in an hun top chu mual pho takin an mangliam chin ani mo kha zong kha kan zir lai ani a boina kan zir lai na min ko mu tum chu thil diklo ti awanga hlotlin na hian mal som na keng tel lo ti ani mo ka Abimeleka po kha thil diklo ti in ye hlotling ma se lala thuma sela pathian mal som na kha keng tel lowa atopa reilo te lalin athi ani kan ti to kha chuanin kan thuvon hi kan chiarange sam number somthum pasari na chang somthum pali lalpa chu ngak la akong chu zoro ti chuan ram hilwa turin a choi mo yang che ti ani o chuan kan zir lai top zona te hi kan chiarange zona pakhat na Gideon na ming pakhat kha han soite ti ani a Jerubbaal ti ani chuan zona pani na hian Gideon an fapa engzat nge anei ti ani a fapa somsari anei ani pathum na chuan khoi khwa abeilain nge Abimeleka chu ti hlum ani ti ani a tebes khwa ani palina chuan pathianin enge tundin adu chin kha ti ani a achana chuan dikna manga in sak ti ani chuan zona panga na hi diklo ta kathil ti chin te top na chu enge ni ti ani a achana chuan an du thu nge in an hun top chu mual pho takin an mangliam chin ti ani o kha zong kha kan zir lai ni a voina kan zir lai te lalpan mal min som sakro se amen